Bon nochi shonnan, Dios bendiciona boso tur den nomber di nos Cristo Jesus. Awor a falta tres minuut pa 12 ora di anochi, nos ta dilanti di e altar di Señor. Aki nos tin riba e altar cada peticionnan en nomber di e famia. Aki nos tin e peticion di djabierne, e peticion di e pueblo di Dios. I mi tin den mi man aki mi sakitel, tòg, mi sako di e fieldat. I manera nos a papia ku e pueblo awe anochi, mi tin akinan loke Dios ta bai entregá den nos man. Amèn. I nos ta bai awor a realisá e orashon na bo fabor. Nos ta bai kuminsá e mardugá di orashon. 12 ora di anochi, despues tres ora di mardugá i mitar di mitar di seis ora di mainta. Aki e Palabra di Dios ta mustra nos e Salmo 68. Salmo 68 e versíkulo 20. Dios ta un Dios di liberashonnan pa nos. Dios ta un Dios di liberashonnan pa nos. I serka Dios, e Señor, tin skapatorio for di morto. Dios ta nos liberadó, libertadó. Dios e por libra nos. Ora nos ta buska di Dios, nada por impedí nos di haña vitoria. Tur e sekreto ta den e fe. E diabel no ta gusta ora nos ta buska Dios, ora nos ta exclama na Dios. Dikon? E Señor, serka e Señor tin eskapatorio for di morto. Anto nos ta bai awor exclama na Dios e mardugá aki pa Dios duna nos vitoria, pa e poder di Dios libra bo, pa e poder di Dios libra e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru i rond mundu. Asina ku si bo ta kere uní bo fe huntu ku nos i mester kere i tin sigur den bo kurason ku Dios ta bai entregá nos e vitoria. Amén? Anto nos ta bai awor a kuminsá nos mardugá di orashon. Mi Tata, mi Dios, mi Rei, poderoso Dios di Abraham, Isaac i Israel, e Señor a duna nos fe i forsa pa buska bo, Señor. I bo Palabra ta bisa Ki den Señor tin mi tata eskapatorio for di morto. E Señor ta e Dios di liberashonnan pa nos. I awor aki, Señor, nos ta kuminsá e mardugá di orashon, mi Señor, pasobra e fe ku Señor a duna nos ta pusha nos pa nos, mi Señor, buska yudansa den e Señor. Pasobra tin hopi hende, mi Señor, hopi hende ku mester di judansa. I akinan, mi Dios, na Boneiru, na Iglesia Universal, tin un pueblo di fe, tin un pueblo, mi Señor, ku ta kere den Bo Palabra i ku semper ta buska, Señor, judansa. E pueblo ku ta bin djarazon buska e salbashon, djabièrnè liberashon. Shon, kada persona, mi Señor, ku ta uní huntu ku nos e fe. O Dios, hende ku ta malu riba kama, hende, mi Señor, ku tin problema den e kasa, e famia, i nan, mi Señor, mester di libramentu. Awor mes, Señor, abri e shelu pa skuchá nos esklamashon, pasobra Bo ta un Dios ku ta libra nos. O mi Señor, reprendé e principadonan, e potestadnan cu ta obra aki na Boneiru, Señor. Haci e obra di diabel, mi Tata, cai na suela. Kibra, mi Señor, e cadenanan di sufrimiento y dolor cu demoño a trece, mi Tata, akinan. O mi Señor, libera Boneiru, Señor, libera e pais aki di e trampa di Satanas. Satanas, mi Señor, na unda tin un persona, caminda tin un persona cu ta exclama na Bo hunto cu nos y cu mester di judansa, riba nan yudansa, riba nan liberacion, Señor. No permiti Satanas bruá e bida di e hendenan, no, Señor, principalmente e pueblo di Iglesia Universal. Señor, a duna nos autoridad, Señor, y forsa pa busca Bo como sacerdote, y como sacerdote di Señor, nos ta akinan den oracion, Señor. E pueblo mester di Bo, hopi famianan, matrimonio cu ta na suela pa motibo di mentira, pa mentira, mi Señor, motibo di falsedad, pleitamento, discusion, division na casa. Oh, mi Señor, haci e diabel sali for di e caminda di nan bida. Sali awor, diabel, sali for di e bida di e personanan in nomber di Jesus, di e famianan na Boneiro. Sali awor, sali awor, oh Dios y Tata, cada peticion, Señor, cada famia, mi Tata, cada nomber cu ta akinan riba e altar, trece liberacion y vitoria, mi Señor, oh mi Dios, trece vitoria, e marduga aki nos ke vitoria, cada peticion, Señor, haci bo luz yega, mi Señor, Den nan bida, mi Señor, duna forsa na bo pueblo, pa bo pueblo, Señor, haña vitoria i bendishon, mi Señor. Aseptá nos orashon di diesdos ora di anochi. Aseptá e promé orashon ku mi ta presentá bo dilanti. Mi Señor, hasi mi Señor Boneiru ta protehia, kita for di akinan e spiritu di maleza, spiritu di morto, e virus di coronavirus, covid 19, sali for di Boneiru, sali for di Boneiru Satanás, Sali for di Boneiru, espiritu di maleza. Pone angelnan, Señor, aki na Boneiru, angelnan na laira, na tera, den laman, kada frontera, Señor, pa protehar e pais aki. Bendishoná e outoridadenan, polítikonan, gezagheber, polis, dòkternan, enfermeronan, tur hende ku ta traha pa Boneiru bai dilanti, bendishoná. Bendishoná e famianan, bendishoná e obreronan di di nos iglesia, bendishoná e grupo Caleb, grupo hóven, disipelnan, Señor. Bendicioná bo iglesia, trece carnenan perdí, Señor. Hopi hende, mi Señor, awor aki ta perdí, sin direccion, y e diabel, mi Señor, ta cla pa destruí nan. Ta mará, diabel! Ta mará, Satanás! Sali for di e caminda di e carnenan di Señor. Trece nan bek mi Tata cerca Bo pa nan mi Señor ricibi e liberacion nan ta loke mi ta pidi Bo den nomber di Tata Yu y Spiritu Santo y bendiciona cada fiel cada fiel trece bendicion den nan bida den nomber di Jesus Amen. Amén. Dios bendiciona bo, nos ta bay bolbe tres ora di marduga pa e di dos oracion. Amén. Y despues mitar di seis ora di mainta. Dios bendiciona bo den nomber di Jesus.